putu mo vavevave mai, ē. Mole ka putu vavevave mai, ē. Ka nau faifekau ʻosi tuli kotoa mo toki tuʻa. Fika ki fai hiva leva. Fika pana ku hau kalasi, studio ka ke. Fai mo ke hao masi, matuli o tuʻa lena. Mafi, ʻi he toka mai hono finangalo, maʻa kitautolu he houa ko eni ke tau ui mai ai ke fakakakato ʻa e ʻaofia ʻo ʻene ui māʻoniʻoni kuo fai kia Pita Holeva Hani Angianga. Ko e faingamālie ko eni ke kamata hotau fāmili tiakoni, fakafofonga atu ʻa e fāmili, ʻa e fāmili. Tau lotu. ʻE Sihova, ke hoko lelei ki ho ʻao ʻa e lea ʻa hoku ngutu ni, mo e fakakaukau loto ʻa hoku loto, he ko koe pē, ko koe pē ʻa hoku moʻunga mo hoku koli. ʻĒmeni. Kole ke tau hiva ʻi he 549 ʻo e himi. 549 ʻo e himi, mo fakamolemole mo meʻa pē ʻi lalo. Kehe ke u ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ʻa e meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Lau ne ke tala mai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai ha lafi ʻe faingofua. ʻIkai ha ofi mai ko e ofi ki he afi. Kehe ke u lave ai kiate koe. Hala ʻe taha ē ke tuku atu, ʻa hoku ʻAisake ko e feilaulau. ʻEiki, tokoni mai ʻi hoku ʻatamai, ke u fai ʻo ofi ai kiate koe. ʻE Sīsū, ngāue mai, ke u tafe sinoʻi mai, ʻo u ofi, ofi ai ʻiate koe. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē ʻiate koe. Ko e folofola ʻe lau, ʻe ʻaki ʻa e failotu ʻa e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Ko ia mei he tohi Ngaahi Saame, Saame 122. 122, ko e veesi ʻuluaki pea mo hono ua. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Ne u fiefia heʻenau pehē kia kita, Tau ō ki he fale ʻo Sihova. Pea kuo tuʻu hoku vaʻe ʻi ho matangi kolo, Selusalema ē. Ne u fiefia heʻenau pehē kia kita, Tau ō ki he fale ʻo Sihova. Tā kuo tuʻu hoku vaʻe ʻi ho loto matangi kolo, Selusalema ē. I was glad when they said to me, Let us go to the house of the Lord. And now here we are, standing inside your gate, O Jerusalem. Kaveinga, fai mei ai ʻa e pōpoaki fakaʻosi ʻa e fāmili ʻi he ʻofaʻanga ko eni. Pehē mai, ʻAlu ā ki ʻapi, ko Selusalema foʻou. ʻAlu ā ki ʻapi. Ko e fononga ki ʻapi. Fifita, ko Selusalema foʻou. Go home to New Jerusalem. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he potu tapu ni. ʻOku fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni pea mo hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he fahu, ki he pekia. Fifita Holeva Pani Angianga. Fakatapu atu heni ki he fānau mo e fanga makapuna ʻo ʻAhomeʻe Vaea, Heʻekianuku mo houʻeiki. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻoku ʻoʻona ʻa e vāhenga ngāue, ʻEiki Haʻa Takilotu. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki setuata. Pehē ki he kāingalotu ʻo e ʻapi ko Vainemoʻonia. ʻOku ou fakatapu atu ʻia Kavafusi ʻo Haʻa Matāpule. ʻOku ou fakatulou atu heni ki he loto fale ʻo Angianga mo e fāmili mei Halamaumau Koula. Pehē ki he loto fale ʻo ʻEteaki mo e kāinga mei he Funga Mahuefā. Pehē ki he loto fale ʻo Sione Pani. Pehē kia Vaoleleva mei he Vai ko Hiva, Pua ko Fanongo Talanoa. Pehē ki he kāinga mei he ʻUtu Longoaʻa. Pea tuku muʻa ke u ʻoatu e fakatapu ni ki ha tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he pangai ʻo e ʻEiki. Pea talangata ʻiate au ʻi he fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa kuo fakakoloa ʻaki au ʻe he ʻulumotuʻa ke fakakakato ʻa e failotu ʻo e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou lau ko e taha e faingamālie ʻeku kei maʻu ʻa e faingamālie moʻui ke u kau ai pea mo haʻa Kalisitiane hono tuʻuaki, fanongonongo, leleakiʻi pea mo fakakakato e fekau lahi kuo ʻomi mai, tuku mai maʻatautolu ʻe he ʻOtua ke tau ō ki māmani ʻo malangaʻi ʻa ʻene kosipeli. Ka ʻilonga ia ʻe tui pea papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou lau e faingamālie ko ia ko e taha e faingamālie. Lēsoni ē, fai mei ai ha fakalotolahi maʻa kitautolu fāmili, ʻEiki ʻulumotuʻa, pehē ki he siasi mo kitautolu kotoa pē kaungā pilikimi, naʻa tau fononga ia, pea tau feohi ai pea mo e kiʻi kaunanga ko eni, ʻa Fita Holeva Pani Angianga. Ka kuo ne tali hono ui ʻi he tuʻutuʻuni māʻoniʻoni pē ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ē, Saame 122, Ne u fiefia ʻi heʻenau pehē kia kita, Tau ō ki he fale ʻo Sihova. Tā kuo tuʻu hoku vaʻe ʻi he loto matangikolo ʻo Selusalema ē. Fononga ki ʻapi ko Selusalema foʻou. Folofola ʻo e efiafi ko eni ko e taha eni ia he ngaahi Saame ʻo e ʻAlu Hake. Pea ko e Saame eni hono tolu ʻoku hivaʻi maʻu pē ʻi he fononga, ke fononga ki Selusalema, ki Saione. Pea ko e Saame ko eni ko e Saame ʻa Tēvita. Mahuʻinga e Saame ko eni he ko Tēvita naʻa ne manako maʻu pē, naʻa ne fiefia maʻu pē ke fononga ki Selusalema. He ko Selusalema ko e kolo ʻo e melino. He ʻoku tala he Tohi Tapu ko e Selusalema ʻoku haʻu ia mei he lea faka-Hepelū ko e King of Shalom. Pe ko e tuʻi ʻo e melino. Pea naʻe fiefia maʻu pē ʻa Tēvita ke ʻalu ki Selusalema. Ke fononga ki ai, he ʻoku ʻi ai ʻa e nonga pea mo e melino, pea mo e fiemālie. Naʻe ongoʻi maʻu pē ʻe Tēvita he taimi kotoa pē ʻoku nau fononga ai ki Selusalema pea hivaʻi ai e Saame ko eni. Naʻe hakahaka hono loto, he ko ʻene ʻalu ki he fale ʻo Sihova. Ko ʻene foki ki ʻapi, he ko e kolo ʻo Tēvita. Ko Selusalema, ko e kolo ia ʻo e melino. He naʻe fiefia maʻu pē ʻa e tuʻi, ne finangalo lelei maʻu pē ke ʻalu pē, ke meʻa pē ke ʻalu ki Selusalema. ʻO foki ki ʻapi. Hangē ko e kaveinga ʻo e fakalotolahi ʻo e efiafi ko eni maʻa kitautolu fāmili. ʻI ki tau leva fononga ki ʻapi, ki Selusalema Foʻou. Neongo ko Selusalema pea mo e temipale naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua kia Tēvita ke ne langa ʻa e temipale, pea naʻe ʻikai ke ne langa, ka naʻe tokonaki ʻe Tēvita ʻa e nāunau kotoa pē ke fai ʻaki e langa ʻo e temipale, pea toe fai ʻe hono foha ko Solomone ʻa hono langa ʻo e temipale. Ka naʻe fakaʻānaua maʻu pē ʻa Tēvita ke u ʻalu ki ʻapi. Neongo naʻe hoko mai ʻa Pāpilone mo Nepukanesa pea nau maumauʻi pea mo fakaʻauha ʻa e temipale ʻo Selusalema. Ka ko kitautolu, kaungā Kalisitiane, kau muimui ʻo Kalaisi, ʻoku ʻi ai ʻa Selusalema Foʻou. ʻA ē ʻoku tala ʻe he tohi Fakahā, ʻoku hā hifo ia, ʻoku hifo mei he langi, ʻoku ʻalu hifo mei he langi. Ko Selusalema Foʻou ia, ko e Selusalema ia ʻoku ʻalu ki ai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau tui, ʻoku nau tali ʻa Kalaisi ʻi heʻenau ngaahi moʻui, ʻenau fononga ki Selusalema Foʻou. ʻA e ʻapi ko ē naʻe tala ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ʻoua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pikitai ki he ʻOtua, tui pikitai foki kiate au. Ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu maʻa kimoutolu. ʻIa ka hili ai te u toe foki mai ke maʻu. Ko Selusalema ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻA ē ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e fononga ʻa e tangata mo e fefine, ʻa e talavou pea mo e finemui. Kinautolu kotoa pē ʻoku nau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻenau ngaahi moʻui. He ko ia pē ʻa e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Ko e Selusalema ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. ʻA ē naʻe manako maʻu pē e tuʻi ʻi hono finangalo ke ʻalu maʻu pē ki Selusalema. Ko e fakaʻamu ia kiate kitautolu fāmili. Maʻu ke tau maʻu hangē ko e loto naʻe maʻu ʻe Tēvita, tamai ʻe Tēvita. ʻOku fiefia hoku loto heʻenau pehē mai, tau ō ki he fale ʻo Sihova. Kaunanga ko eni, ngaahi failotu kotoa pē, mo e ngaahi manatu melie kotoa pē ki he kaunanga ko eni. Naʻe manako maʻu pē ke haʻu ki hē. Pe ko e hā pē ha kiʻi fatongia, pe nofo pē ʻi pē. Naʻa ne fiefia ke ʻalu ki he fale ʻo Sihova. Pea ko e fakaʻamu ia kiate kitautolu fāmili. Ke maʻu ke tau maʻu ha loto fiefia ke tau ō ki he lotu. Tau ō ki he fale ʻo Sihova. ʻA ia halu ʻi tala mai, kakai tokolahi, ʻalu hangatonu pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻalu hangatonu, ko Tēvita eni ko e tuʻi. Naʻa ne pehē ʻoku fiefia hoku loto. ʻOku māfana maʻu pē hoku loto. Heʻenau pehē mai tau ō ki he fale ʻo Sihova. ʻA talamai he Saame ʻo e ʻaho ko eni, tau ō. ʻIkai ke pehē mai ʻa Tēvita ia te u ʻalu pē au. Te u ʻalu pē au ia mo hoku hoa. Talamai he folofola ʻo e efiafi ko eni tau ō. Fiemaʻu kitautolu ke tau maʻu ha loto māfana mo ha loto vēkeveke, mo fiefia maʻu pē ke tau ō. Tau ō ki he fale ʻo Sihova. Tau ō ki Selusalema he ko e kolo ia ʻo e nonga pea mo e fiemālie. ʻA Selusalema foʻou ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Ka ko e kolo ko ia, ʻoku ʻikai ke faʻa ʻalu noa ia ki ai. ʻE te ke takatakai noa ia holo pē te ke tuʻu mai. Ko koe te ke pekia ʻo te ke ʻalu ki hēvani. ʻIkai. Kuo pau ke ke maʻu ʻe koe ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. Kuo pau ke ke maʻu ʻe koe ʻa e Tuʻi ʻo e Melino. Ko hai koā ʻa e Tuʻi ʻo e Melino? Ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu, fāmili he efiafi ko eni. Pehē ki he siasi mo kitautolu kotoa pē. Moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ko eni. Ke tau kau fakataha ʻi he fakamāvae pea mo e ʻaofia ʻo e kiʻi kaunanga ko eni. Ko e fakaʻamu kiate kitautolu ke tau kau kotoa he ō. Ke tau ō ki he ʻapi. Tau ō ki Selusalema foʻou. ʻA e ʻapi ko ē ʻoku talanoa, he talamai he folofola, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tangi, ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha mate. Ko e ʻapi ia ʻo e moʻui taʻengata, feohi tuʻumaʻu pea mo e ʻOtua. Talamai ko hono hala ko e koula ʻatā. Pea ko e vaitafe ʻoku tafe maʻu pē. ʻOku tuʻu ai ʻa e ʻakau ʻoku fua hono taimi kotoa pē. Ko e ʻapi fakaʻofoʻofa ia. Ko e ʻapi ia ʻoku fungani hake. Ko e kolo ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau. Ka ko e kolo ko ia, ko e kolo pē ʻo e kakai nau maʻu e laumālie, ko e hangē ko e laumālie maʻu ʻe Kingi Tēvita. Ke ʻalu maʻu pē ki he fale ʻo Sihova. Ke ʻalu ki Selusalema ke felōngoaki pea mo e Tuʻi ʻo e Melino, ko Sihova Sāpaoti. Ko ia e Tuʻi Langilangi. Ko e fakalotolahi ia maʻatautolu. Fakahū pea mo e ʻulumotuʻa, ongo fāmili, mo kitautolu siasi, kaungā pilikimi. ʻOku ʻi ai e ʻapi kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ka ko e pasipoti ki he ʻapi ko ia, ko e maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ke moʻui. Tau tali kakato ia ke hoko ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui kiate kitautolu. Ke te tau toe felōngoaki mo hotau ngaahi ʻofaʻanga kotoa pē kuo nau muʻomuʻa ʻi he ʻEiki. Naʻa ku fiefia heʻenau pehē mai, tau ō ki he fale ʻo Sihova. Kuo tuʻu hoku vaʻe ʻi ho loto matanikolo, Selusalema ē. Ko e ʻaho ia. Ko e ʻaho ia ʻoku tau maʻu ai ʻa e fiefia kakato. ʻA e ʻaho kuo tau tūʻuta atu ai ki he kolo ko Selusalema. Talamai, ʻe ngatū e kolo ke talitali ʻa kinautolu e kau ikuna, ʻo nau ikuna e hala fononga, nau kau atu he ʻalofi ʻo e langi. Nau kau fakataha mo kinautolu kuo nau ikuna he hala fononga ʻo e māmani ko eni. Nau aʻu Fononga ki Selusalema foʻou. Fononga fifita ki Selusalema foʻou. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻO tauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne fai tāpuekina ʻa e fononga pea pehē kiate kimautolu. Fononga ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni, ka ko ʻetau muʻa kotoa pē ʻi he ʻitāniti, ko ʻene muʻomuʻa ʻo teuteu maʻatautolu. ʻOku fai eni ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole ke tau toe hiva. 383 e himi. 383. Ko e ʻi he ʻEiki pē, ʻe tau mai ʻa ke fai. ʻI hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. ʻE mou fononga au kau hanganga fai. ʻO hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. ʻApi mamaʻo ia ʻo siʻoku kakai, ʻoku faʻa kite ofi pē ki hoku ʻatamai. Kite ʻa e kolōlia mo hono nāunau, kite he ngaahi matapā masani ʻa Mafau. Ko e kakai lelei, ʻe tau mo e kongi muʻa. ʻO nau hao atu ē, pea ʻau mo e ʻOtua. kaveingaʻaki pē kae ʻoua ke aʻusia. Te mou fononga au kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻIkai ke toʻatupu e ngaahi moʻunga pe fānau ʻia māmani mo e fonua. ʻIo, naʻe talu pē mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ʻa e tangata ki he fuʻu, he ko e meʻa vaivai. Pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo kakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻa ʻene ʻosi, pe ko ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kimautolu hangē ha vaifā, ʻoku hangē ha mohe ʻo nau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. Mau ʻunuʻunu mai ki ho lotolotonga he houa ko eni, ʻo mau holo ki lalo, kae fakamoʻoni ko koe pē homau ʻEiki, pea ko koe pē homau ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke pule, pea ʻoku ke fakaleveleva ʻi he meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, ʻo kau ai ʻa ʻemau ngaahi moʻui. Pea ʻoku mau ʻi heni he efiafi ko eni, ʻOtua, ke mau fakamoʻoni ko koe pē naʻa ke foaki, ko koe pē eni ʻoku ke toe ala mai ke toʻo atu. ʻOku kei māʻoniʻoni pē ʻa hoʻo tuʻutuʻuni, pea mo e ui ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē. ʻOku mau fakamoʻoni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai ki he maama ko eni, ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia mei he fokotuʻutuʻu pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Ko e ngaahi ʻaho ko eni, naʻe ʻosi pau pē ia ʻi he tohi ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻaho ke fanauʻi ai ʻa e kaunanga ko eni, pea mo e ʻaho ke ne foki ai. Ka ko e foki pē ki ʻapi ki Selusalema foʻou. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻemau moʻui, ko ʻemau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai pē ʻaho ke fanauʻi, pea ʻoku ʻi ai ʻaho ke mate. ʻOku ʻi ai pē ʻaho ke mau fiefia, ʻoku ʻi ai pē ʻaho te mau mamahi. ʻOku ʻi ai pē ʻaho te mau nofo fakataha, pea ʻoku ʻi ai ʻaho ʻe movete ʻa e nofo ko eni. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e kolo ko hēvani. Tala mai he folofola ko e kolo ko ia, ko e kolo tuʻumaʻu, ko e kolo heʻikai toe ʻosi. He ko e kolo ia naʻe ngaohi pē ia ʻe he ʻAfiona. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻemau moʻui, ko ʻemau ʻiloʻi, ko ʻemau maʻu koe, kuo pau ai homau ʻapi ki he kolo kuo ke muʻomuʻa ʻo teuteu maʻa kimautolu. Pea neongo ʻoku faingataʻa kiate kimautolu ke mau tali, he ko homau tangata ia. Kae fakafetaʻi, ko koe pē ʻa e nonga pea mo e fiemālie he taimi ʻo e faingataʻa. Mau fakafetaʻi ko hoʻo fakaʻafe kiate kimautolu, haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻA ia ʻeku ʻioke kiate kimoutolu pea mou ako ʻiate au he mou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa. Te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. Fakafetaʻi. Ko e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻoku ke lava ke foaki maʻa kinautolu ʻoku nau ui mo lotu atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, mau hanga ke fai tāpuekina mai. Fai tāpuekina mai ʻa e houʻeiki, pehē ki he fahu, tangataʻeiki faifekau mo haʻa faifekau. Tāpuekina mai sētuata pea mo haʻa lotu. Fai tāpuekina mai ʻa e fāmili hono kātoa. Fai tāpuekina mai ʻa e uitou pea pehē ki he kiʻi fānau ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa tuku ke nau paea, kae tuku ke hoko ʻa e ʻAfiona ko e tauhi kiate kinautolu. Tāpuekina mai Liulala pea pehē kia Moeaki. Tāpuekina mai hona loto. ʻOmi e nonga ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻa Kavafusi. Fatongia ʻo e ʻulumotuʻa. Pea pehē ki he ongo fāmili. Loto fale ʻo ʻEteaki, ʻe Funga mo e fā pea mo e fāmili ʻOtua. Loto fale ʻo Angianga mei Halamaumau Koula pea mo e fāmili. Fāmili ʻo Sione Pani pea pehē kia Vaolele. Pehē ki he kāinga pea mo e fāmili mei he ʻUtulonga. Kinautolu ʻoku huki tonu ai ʻa e tau fakakafokafa ko ē. ʻE mau kole ʻOtua, tokoni mai. Tokoni mai ho Laumālie. ʻE fakakoloa kinautolu ʻaki ʻa e koloa fungani ʻa e ʻAfiona. ʻA e nonga pea mo hoʻo fiemālie ʻOtua. Tāpuekina mai ʻa e sētuata pea mo e siasi, ʻa e fatongia kotoa pē. Ngā ko e ʻaofia ʻo e fakaʻeiki tuʻa ko eni ʻOtua. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau hanga ki hoʻo ʻAfio. Hāʻele ʻa e ngāueʻanga ʻoku mau fai ʻOtua. Haʻihaʻi e ngāue ʻa e fili. Pea moloki ki lalo mo e ngaahi ongo fakaetangata kotoa pē. Kae tuku ke fanāfotu e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi he ʻapitanga ko eni ʻOtua. Ko ʻemau kole ʻOtua, ko e ngaahi lotu, ngaahi folofola kotoa pē ʻoku toe fai ʻaki hono tataki mautolu he efiafi ko eni. Tuku e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke fakapulupulu ʻiate kimautolu. Ka ko ʻemau kole taki ʻa koe, kae tuku ke mau muimui atu. ʻE ʻafio ai pē ko homau ʻOtua, mau nofo ai pē ko hoʻo fānau. ʻIa Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. pē veesi ʻuluaki, kole ke tau hiva ai pē, ke fakaʻosi pē, ke fai lotu fakaʻosi ʻetau lotu ʻi he fakalotu. Tolu, valu. ʻImi te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, he puʻanga he ʻOtua, he kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taulu langi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau Faifeau. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki. Fakatapu atu kia ʻIvana. Fakatapu atu kia Kavafusi. Maʻu e fanga ʻutu ʻo haʻa tauhi fonua. ʻOku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Tatau mo ʻeku ka fai ha kiʻi fakamālō. Kātaki Faifekau, ʻo fakafofonga atu e fāmili he maʻu koloa lelei ʻo e efiafi. Kuo mau nonga mo fiemālie. He akonaki lelei kuo ke ʻomai, kuo u manatu ki he himi, Seuke, ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. Toʻoa homau loto ʻo mau taʻelata ʻi māmani, ka tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ko ia ai kātaki Faifekau, ko Fakafofonga atu e fāmili kotoa, ko homau loto houngaʻia moʻoni ki homau koloa kuo fai maʻa kimautolu he efiafi. Ko ʻetau tuʻutuʻuni, ka hili eni ʻe ngofua ʻa e manatu melie, ʻe ʻi ai mo e kiʻi meʻa mahalo ʻa e Potungāue Talavou ʻo fita, ʻe hoko atu, ko ʻetau falelotu fakaʻosi, ʻe ʻi muʻa ia ʻi he 10, ko e 10 kuo lava, ko e mahalo pē ko e haafe ʻa e 10, ko ʻetau falelotu fakaʻosi ia, ka toki fakakakato atu ko ʻetau ngaahi fatongia ki he falelotu fakaʻosi. Te u leva malanga, fakatau atu. Mālō. Fakamolemole atu ki he ʻulumotuʻa, kau puke mo au ʻa e kiʻi faingamālie ni, ke fai ha manatu melie, pea mo ha kiʻi failotu, ke fakafofonga atu ʻa e kalasi ʻaho, Vai ko Soatani. ʻA e kalasi ʻaho. ʻOfaʻanga ʻo e pekia. Folofola hili e kamata ʻa e failotu ni, ko hono 591 ʻo e himi. 591, ke tau hiva. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. ʻIo. Siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Mālō. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauʻi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki. ʻIo. Siʻetau meimei humu ē. ʻIo. ʻO ke vaivai pē kae tuli. Mālō. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. Sīsū pē. ʻEiki, kae anga fakatuʻa. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia. Haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia. Sīsū pē, Sīsū pē. Lēsoni ʻe lau ke fai pē mei ai ʻa e kiʻi failotu ni, ko hono 121 ʻo e ngaahi Saame. Saame 121, pehē hono fakalea: Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻe haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Seuke, ʻe ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngaue. Ko ia ʻoku tauhi koe, ʻe ʻikai te ne mohe. Vakai, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tule, pe tokoto ke mohe. Ko Sihova pē ho tauhi ʻoʻou, ko Sihova ē mei ho toʻomataʻu, ko ho fakamalumalu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻaho, pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fulipē. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi hoʻo fele mo fafo ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Fakatapu ki he Laumālie ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne tōkai kolo ʻi he ʻapitanga mamahi ni. Fakatulou atu ki he pekia, Fifita Hōleva Paniangianga. Pea pehē foki ki hotau muʻa. Kae tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo ngāueʻaki ʻe he muʻaki failotu, tangataʻeiki faifekau ʻa e fāmili, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakamalumalu atu ai ke fai ʻa e kiʻi failotu ko eni. Hangē pē ko ia naʻa ku tapaekina, naʻa ku lele mai pē au ke fai e manatu melie. Kae ʻofongi mai au ʻe he tangataʻeiki ʻa e pekia ke fai ai pē muʻa ha failotu ʻa e kalasi ʻaho Vaikoso ʻAta ni. Ke ne pehē ʻoku fiefia hoku laumālie he maʻu ʻa e faingamālie hāmolofia ni. Ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke pau hoku hala ki he efiafi ni. Ko e talaloto ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku ou fokoutua ʻi Oamaru he South Island ni, ʻo ngāue pea mei ai. Kae ongona ange pē ʻa e ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua pea maʻa e kaunanga ni, naʻe tangi hoku loto pea mo hoku laumālie. He ʻofa mai. He ʻofa mai kia Fifita. Ka naʻe lahi ange ʻeku ʻofa atu kia Niulala. Pea hoko ai ʻa Fifita pea mo ia. Ko e meʻa ia naʻe ʻi hoku laumālie. Ka ko e ʻuhinga mou meaʻi pē mamafa ʻa e fea. Pea lele ange hoku hiki ʻo mau fakamē. Pea fakafolau mai ai hoku ʻofa kia Fifita. Toki tupukoso hake pē ʻanepō. ʻOsi ʻa e failotu ʻi falemate mo ʻeku muimui holo. He ʻeku fie muimui ʻa e hala fononga ʻo e pekia. Pea fetuʻutaki ange hoku hiki pea mo e tangi, he taʻe fie māvae pea mo Fifita. Tala mai ʻe Tāpuakumata, Mami, fakaʻofa Niulala. He ko ʻene pele kuo ʻave. Pea tupukoso ai hoku laumālie, ke u feinga mai pē. Ke u haʻu ʻo kaungā kau pea mo Moeata pea mo Niulala. He fakahekeheke ʻa e folau ʻa Fifita. Fifita, ko ʻeku haʻu pē ke fakahekeheke ʻa e folau. Kau tuli ki he fatongia ʻa e siasi. Pea mo e ui kuo fai ʻe he ʻOtua pea maʻa e finemotuʻa ni. Kae kehe, fakamāfana e taufetongi e hiva ʻa e ʻalu hake he efiafi ni. ʻO hangē ko ʻeku tāloto, ko e toki tātāʻi mai pē he tangataʻeiki ʻa Niulala, ʻa Fifita, ʻa e failotu ʻi lalo ʻi he holo he ʻuhu mai ʻo feʻiloaki pea mo ia. Pea toka ʻi hoku loto ʻa e Saame 121. Kae fakaofi, ko e kamata ʻaki ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻa e hiva hono tolu ʻo e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ʻa e Saame 122. Pea ʻoku ke tau ʻalu ki Selusalema Foʻou. Talanoa e fakatahaʻanga ni, ko e toenga e ngaahi himi ʻo e ʻalu hake, he Saame 15, ʻoku ʻasi pē ai ko e Saame ʻa hai. Toki tuku kehe he Saame 121, ʻoku teʻeki maʻu he kau fakatotolo Tohi Tapu pe ko hai naʻa ne fatu ʻa e taʻanga ni. Ka ko hono puipuituʻa kotoa ē naʻe lave atu ki ai ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ko e ngaahi hiva ʻo e ʻalu hake ʻoku akoʻi he kau ʻIsileli heʻenau fononga pilikimi ki Selusalema he taʻu kotoa. Ko ʻenau fakakaukau, tokua ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi Selusalema. Kamata pē fakatahaʻanga ʻo ne hiki pē mo ʻene lea ʻo pehē, te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻe haʻu mei fē hoku tokoni? Tali mai ʻe he veesi hono ua, ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova. Niulala, Moeata, kaveinga ia ʻoku fokotuʻu atu he failotu ʻa e Vai ko Soatani. Ko hotau tokoni ʻoku meia Sihova. Naʻe hiva fetaliaki ʻa e kau ʻIsileli pea nau pehē tokua, heʻenau faʻahinga fakakaukau, tūkunga fakakaukau fakafuakava motuʻa. Ko e moʻunga ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga ko e faʻa toka ai ʻa e pou ʻalo. Pea pehē tokua, faʻa ʻalu ko ē ʻa Mōsese ki he moʻunga ʻoku na fefolofolai ai pea mo Sihova. Ko e tūkunga fakakaukau ia naʻe ʻi he kau ʻIsileli. Pea mo e ʻalu naʻa nau fai. Pea ʻoku lea ʻa e fakatahaʻanga ko e tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. ʻOku hanga he moʻunga ia ʻo tala ʻa e mamaʻo pea mo e faingataʻa ʻo e fononga ko ē ʻoku nau fai. Ka naʻa nau tuiaki pē. Naʻa nau kei tuiaki pē mo vilitaki pē ke fai e fononga ke aʻu ki Selusalema. Ko e ʻuhinga ko ʻenau tui mo ʻenau fakakaukau. Tokua ko Sihova ʻoku ʻafio pē he temipale. Kae ʻikai te nau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, talamai, ʻoku ʻikai ʻaupito tule pe mohe. Ko e ʻOtua eni ʻo ʻIsileli ʻoku nau fononga pea mo kinautolu. ʻOku nau lolotonga fononga pē pea mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ke fakamahino kiate kitautolu he efiafi ni, ko e ʻOtua ʻoku ne tokoniʻi kitautolu. Neongo ange matamata faingataʻa ʻa e moʻunga pea mo ʻene mamaʻo, ka ʻoku nau kei iviʻia pē he hiva fetaliaki ʻa e ngaahi hiva ʻo e ʻalu hake. Ko e ʻuhinga he ko Sihova ʻoku ne fai tokonia kinautolu. Mālie lahi e talanoa ʻa e Fuakava Motuʻa ki he hanga ʻe Sonatane ʻo tokoniʻi ʻa Tēvita he taimi naʻe tuli ai ʻa e tuʻi ka ko ʻene tamai ʻa Saula ke kumi ki he moʻui ʻa Tēvita. Naʻe hoko ʻA Sonatane ko e leuleu māfana ʻo Tēvita. He naʻa ne hanga ʻo tokoniʻi ofi ia. Ko ʻene tamai ē naʻe tonu ke kau ki ai. ʻIkai ʻaupito. Kae tangaki ʻe Sonatane ia hono fofonga ki he moʻunga. He ʻoku ne ʻilo ko e ope atu ʻi tuʻa moʻunga. Ko e ope atu ʻi tumutumu ʻi moʻunga, ko Sihova ia. Ko Sihova, te ne fai tokonia ia. He ʻofa, pea mo e tauhi ʻoku ne fai, ke maluʻi ʻaki ʻa Tēvita. Ko ʻetau fononga ʻoku fai, tau fiemaʻu maʻu pē haʻatau tokoni. Ko ʻetau haʻu maʻu pē ʻi Vaine Moʻoni ni, ko e ʻuhinga ko ha ngāue ʻoku fai, fiemaʻu e tokoni. Ko e talaloto ia ʻa e finemotuʻa ni, he ʻoku hangē ʻa Vaine Moʻoni ia ko e temipale eni ʻo Selusalema. ʻA e taimi ʻoku ʻaukau mai ai ʻa e siasi pea mo e kakai ha meʻa ʻoku hoko ʻi Vaine Moʻoni ia. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha ʻapi ʻe ofi heni ke fai hono tokoniʻi ʻa e ngaahi fāmili ha meʻa ʻoku fusimoʻomo ʻi lalo he fakanaonao. Ko e ʻapi pē ʻo Fifita. Ko e toʻo pē mo e telefoni ʻo tā kia Fifita. ʻOmi ē mo ē mo ē mo ē. Ka ke haʻu ki heni ʻo seti e tēpile muʻa, pehē mo pehē mo pehē. Naʻe hoko ʻa Fifita ko e tokoni ofi kia Moeata. Naʻe hoko ʻa Fifita ko e tokoni ofi kia Niulala. ʻIo, ki he siasi kātoa ʻa Vaine Moʻoni ia. He taimi ʻoku nau ʻaukau mai ai ke fakahoko ha fatongia heni. ʻOku ou manatu ki he uike ua kuo hili naʻe fai heni ʻa e fakataha vahefonua. Pea mau lele mai ʻo fokoutua. ʻAu pea mo hoku kiʻi kāinga pea mei ʻOmalu he loki ʻo e kau vaivai. Ko e mau tuʻu hake he pongipongi ke teuteu kae ʻikai ha meʻi lolo Tonga ia. Momoko foki. Pea kuo mau panefu kimautolu hangē ha kau kava Tonga. Ko e tā pē ki Ranui ka tāpuaki mata. Ko fē hina lolo ʻoku ʻikai ke he kato ia. ʻOku vave taimi ke fai e fakataha ʻi ʻolunga. Fai mo ke haʻu ʻo ʻomai. Tā ko ē ʻoku tā hifo tāpuaki mata ia kia Fifita. Taimi siʻi pē ʻoku kata ange mo malimali ange ʻa Fifita pea mo e hina lolo ki homau loki. Pea mau milimili fakavavevave ko e ʻuhinga kae fakafoki e hina lolo. Fai pē mau milimili, talamai ʻe Fifita, ʻosi pē pea mou ō moutolu mo ia ki ʻOmalu. Pea naʻe pehē ia. Tā ko ē ʻoku kumi holo e moe ʻa e kiʻi hina lolo he mahuʻinga ia ki ai. Toki talaange ʻe Fifita, he ʻaho ʻe taha, kimuʻa pea pekia, naʻa ne ʻomi ʻe ia pea maʻaku ke u ʻalu mo ia ki ʻOmalu. Ko e tokoni ofi ia naʻe fai ʻe he pekia. Ko e kiʻi kaunanga laumālie lelei ʻa Fifita. Ko e kiʻi kaunanga fie tokoni. He ko mautolu, ʻomi mei Niua, ʻo toe ō pē ʻo nofo ʻi Niua. He ʻikai ke kei penisini ia ke lele ki Ranui ke ʻomai ʻemau ngaahi tōnounou mo ʻemau ngaahi fusimoʻomo. Ko Fifita, homau tokoni ofi. ʻOku mau tā atu pē ke haʻu ʻa ia, ʻoku haʻu mata malimali pē, pea mo fiefia. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui fakapapau kuo ongoʻi ʻe Moeata kae ʻumaʻā Niulala. He neongo e ʻulu tefua ʻa Fifita ka ko ia naʻe nofo pea mo kinaua. Kae ō e fānau tangata ia ki ʻAositelēlia. Pea ʻosi mali mo Fifita ia ʻo hiki ki he Siasi Katolika. Ka ʻoku ou tui au naʻe ʻikai ke helaʻia ʻa Fifita ia ʻi he Siasi Katolika naʻa ne fili ko hono ʻofaʻanga, ʻo hangē ko ʻene helaʻia he kiʻi kalasi ko eni ko e Vaikosoatane. Kiʻi kalasi ʻaiʻai noa ia. Mālō mo Fifita ke tuʻu ʻo fakakakato e ngaahi tōnounou ko ē ʻa e Vaikosoatane. He ka ō mai ke seti tēpile muʻa, ʻikai ke ʻatu pē nui ia, ʻikai ke ʻi ai ha nāunau ia ki ai. Ko Fifita ʻoku hoko ko homau tokoni. He mau tā atu pē kuo tavaʻi mai. Ko e efiafi ni, talamai ʻe he fatu taʻanga, tangaki hotau mata ki he moʻunga, he ʻoku haʻu pea mei ai hotau tokoni. Ko e sio ʻo fakalaka ʻi tumutumu ʻi moʻunga. He ʻoku ʻafio ʻa ʻa Sihova ia pea mei he fufū. Ka ʻoku ne toka ʻafioʻi e meʻa kotoa pē ʻoku tau fiemaʻu tokoni ai. Tau tangi kiate ia. He ko e māmani eni ʻa Sihova. Ko ia naʻa ne ngaohi koe pea mo au. Ko ia naʻa ne ngaohi ʻa e pekia pea ne fatu pea lalanga ia he manava ʻo ʻene faʻē. Tau teuaki atu eni ki he Sāpate ʻo e ngaahi faʻē. ʻOku ou fokotuʻu atu, Vai Pimonia pea mo e ʻApitanga Mamahi, ʻoua naʻa ngalo ʻa e kiʻi mata ʻo Halavunga. Pea mo Mataiasi, heʻetau lotu he Sāpate Faʻē. Ko hai te na kau ʻi tokoni ki ai? Ka ʻikai pea mo e ata. Moʻoni pē uitou. Ka ʻoku kakato ange pē. ʻOku kakato ange pē he fatu ʻo e faʻē. He ʻofa ki he fānau. ʻOku ou fokotuʻu atu he kiʻi failotu ko eni. Tau manatua muʻa ʻa e ongo kiʻi fofonga ko eni he ʻaho Sāpate Faʻē, he kuo tatau mai ʻa fifita. ʻA e faʻē naʻe ʻomi he ʻOtua ke hoko ko e tokoni ofi kiate kinaua. ʻOku kei sātai pea sātai ʻa e tekiliua ia. Pea ʻoku mahulu atu pē, pea taumamaʻo atu pē ʻa e finangalo ia ʻa Sihova. He ʻoku ne ʻafioʻi pē ia e siʻi tūkunga. ʻA e siʻi tūkunga Halavunga pea mo Mataiasi ʻoku na fokoutua ai. He ʻikai lava e fifita ia. He ʻikai lava e moe ia ke ne fakakakato ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ia, ʻa e ngaahi tokoni ko ia ki he ongo kiʻi tofiʻa ko eni. Ko Sihova. Ko Sihova pē. He veesi fakaʻosi ʻa Saame 121 talamai, ʻe tauhi ʻe Sihova hoʻo fele mo fafo mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Mo e ata pea mo Niulala. ʻAve ʻa e ongo kiʻi tofiʻa ʻo fufū kia Sihova. Filipu, ko e taimi faingataʻa eni. ʻIkai te ke toe ʻilo pe ko hai ho tokoni ofi. Talamai he fatu Saame, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ka muʻa mālō, ko e tokoni he mamahi mātuʻaki ofi. ʻOku ne talaofi mai. ʻOku talaofi mai ʻa Sihova ke ne hanga ʻo pukepuke ho vaʻe ʻi hoʻo laka ke ʻoua ʻaupito naʻa ngaue pe ʻe tafia ho vaʻe he hala fononga. Kae fakamamaʻu ki he moʻunga, he kuo kite mai. Kuo kite mai ʻa Selusalema. He ʻoku ʻi he temipale ʻa Sihova ke fai ho faitokonia. ʻOku taki koe ʻe Sihova. ʻOku mou fononga pea mo Sihova he taimi ʻo e faingataʻa ni. Tekaki kia Sihova ka ne fai ʻe ia mei he taimi ni ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ua e folofola himi, tau toe hiva ai. 501 ʻo e himi. 501, lau atu e veesi ʻe ua, tau hiva ai pea fai haʻatau lotu. ʻE hoku kaungā mamahi, ʻa kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. tau toki hiva veesi fakaʻosi. Moʻoni ʻoku faingataʻa, ka hakehake pē ʻa e hala, hanga tāmaki fau. ʻIo. Ka mou tokoni ʻaki muʻa e tui ki homou ʻOtua, ko homou kapakau. Veesi fakaʻosi, ko e tui te tau lava ai. ʻIo. ʻA e tui mo e faʻa kātaki, ʻIo. Ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ʻi ai ʻa e fiefia. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko e ʻOtua koe ʻoku Tamai, ko e ʻOtua taumuʻa koe. ʻIo. He ʻoku lauikuonga pea taʻengata ʻa e nāunau ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Ko e taha ʻi ʻOtua koe, he ko e makatuʻu fakamoʻuiʻanga. ʻIo. Ko homau tali tauʻanga koe. ʻIo. Ko koe ʻoku mau hūfanga ki ai. ʻIo. Mau fakamoʻoni atu he houa ʻoku mau ʻi ai, ko e taha ʻi ʻOtua pē koe. ʻIo. Pea ka tuku koe, pea ʻoku hēhē noa pē taʻe ai ha kāpasa. ʻIo. ʻA ʻemau fononga ʻoku fai he māmani ko eni. Mau fakafetaʻi atu, ko hoʻo hoko mai ko homau tokoni. Mālō. He ʻoku malu pea hao ʻa ʻemau fononga ʻo aʻu mai ki he efiafi ko eni, ko e tokoni ofi ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Neongo kuo ke ui atu ʻa e kaunanga ni, pea mei homau loto fale ʻo e fāmili, loto fale ʻo e siasi, ka ko e fakamoʻoni ʻoku mau fai he efiafi ko eni, ko e ʻOtua koe ʻoku ke ofi mai ʻo fai homau tataki. Mālō. Naʻe ʻikai hoko noa mai ʻa hoʻo ui. ʻIo. Tala mai naʻe ʻosi fatu pē ia pea pau. ʻIo. Ke hoko ʻa e efiafi ni, hanga ʻe fifita ho leva pani ʻo fakaafeʻi kimautolu ki he loto fale ʻo Vaine Moʻonia. ʻIo. Hanga ʻe fifita ho leva ʻo fakaafeʻi kimautolu ke mau ō ki Selusalema, ki he temipale, ke mau kaungā lotu, ke mau hiva fakafetaʻi, he hā pea fotu ho lāngilangi ʻi homau lotolotonga. ʻIo. ʻIo, mau fakamoʻoni atu ko e taha ʻi ʻOtua koe, ʻoku ke pule ʻaoniu ki he mate pea mo e moʻui. He ko koe pē naʻa ke fatu pea ke lalanga ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ʻIo. ʻi he manava ʻo ʻene faʻē. ʻIo. Pea ke ʻomi ke fononga ai he māmani ko eni he taʻu ʻe 32. ʻIo. Ko koe pē ʻoku ke toe pule mai ke ngata hē ʻa ʻene fononga, kae foki atu ʻa ki ʻapi. ʻIo. Mau fakafetaʻi lahi, he mau ʻilo fakapapau ʻoku ʻikai te ke tuku liʻaki kimautolu. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ʻoku ke hanga ʻi fofonga mai ʻo fai homau tataki ʻi he hala fononga. ʻIo. Malu pea hao pē ʻa e loto fale ʻo e siasi, ʻio, ʻa e loto fale ʻo e ngaahi fāmili. ʻIo. Uitoue kae ʻumaʻā Moeata pea mo Niulala. Ongo kiʻi tofiʻa. Mau fefakamoʻoniʻaki ki he ivi pea mo e mafi ʻo Sātai. ʻIo. ʻIo, ʻoku kei tuʻu tai ʻi homau lotolotonga ni. Mālō. Mau ōmi pē kimautolu ke mau kaungā hiva fakafeʻao pea mo lotu fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko ha kaunanga naʻa ke ʻomi ko e tāpuaki kia kimautolu he hala fononga. Mālō. ʻE maʻa e pō ni haʻamau nofo ke mau fakalau e lelei pea mo e tōʻonga moʻui naʻe hanga ai he kaunanga ʻo tokoniʻi ʻaki kimautolu. ʻIo. Meʻa ni ko ā te mau feinga ke fakafekake ʻa e tokoni naʻe fai he kaunanga ki hoʻo tokoni ʻe Sihova. ʻIo. Tala mai ʻoku ke hanga ʻo tokangaekina ʻemau ngaahi fele mo fafo. Mālō ʻEiki. Homau ngaahi fāmili, homau ngaahi pikilau. ʻOku mau malu pē ʻi ho toʻukupu māfimafi. Mau ʻinasi he ngaahi tāpuaki fakalangi kotoa pē, kotoa pē. ʻIo. Ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ē, ʻoku mau hanga kiate koe, mau fakamolemole heʻemau poto hono lau e lelei ʻa e ʻAfiona. Kae hili mo ʻosi ʻoku ʻikai te mau fai ke taau pea mo ho finangalo. Mau vete atu he ko e meʻa angahala pē kimautolu. Kae tuku muʻa ʻe ʻOtua ke ke mānava mai he folofola kuo fai ʻaki homau fakalotolahi he efiafi ko eni. Ke mau tangaki atu pē ki he moʻunga, he ko ia ʻoku tafe pea mei ai homau ngaahi tokoni. Ko hai ia? Ko koe ia Sihova, mo ho toʻukupu māfimafi. ʻOku ke ala mai, ʻoku ke mafao mai ho toʻukupu ʻo ke taki kimautolu. Tala mai ʻoku ʻikai te ke tuku homau vaʻe ke ngaue. ʻOku ʻikai te ke fakaʻatā ke mau humu pea mau nofo ai. Ka ʻoku ke ala mai ʻo taki kimautolu, ke mau aʻu ki tumutumu ʻi moʻunga pea mau hifo ai. Ke mau aʻu ki Selusalema. ʻIo, ko ʻemau fakaʻamu ia ke mau tau fonua ki Selusalema fakalangi. ʻOku ke tokonaki pea maʻa haʻa tangata. Mau fakafetaʻi atu heʻemau ʻilo fakapapau ko e natula pea mo e ʻulungaanga tokoni ʻo Fifita, naʻe ʻikai ʻuhinga ia ko e maʻu pea meʻa mo e ata pea pehē kia Niulalo. Ka ko e tafe pē pea mei moʻunga na. Mau taʻimālie he ngaahi tokoni naʻe fai he kaunanga ni. Ko e kiʻi fefine fofonga malimali. Ko e kiʻi fefine fotungofua. Pea ʻoku ne tala ai e lahi ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻOtua lelei koe. ʻOku ke hanga fakaeʻa mai ho nāunau he moʻui ʻa e kaunanga ni. Pea ʻikai te mau ofo he lauta ʻa e Saione ʻo Vainemonia. Koeʻuhi ko e ʻulungaanga ʻo e kiʻi kaunanga ko eni. Mau fakafetaʻi atu he naʻe taʻimālie ai e loto fale ʻo Vaiko Soatani he ngaahi lelei kotoa ʻo e tokoni naʻe fai he kiʻi kaunanga ni. Neongo ange ne fili ʻe Fifita ke muimui ki he Katolika Loma. Ka naʻe ʻikai pehē kuo langa ai ha ʻā vahevahe. Naʻa na kei hoko pē mo Filipo ko e mēmipa kakato he loto fale ʻo Vaiko Soatani. Naʻa na hema pea mo mataʻu e ngaahi fatongia. Pea ngali poto ai ʻa Moeata pea mo Niulala. He ko naua e ongo taki kalasi ʻaho ʻi he Vaiko Soatani. Naʻa ke fakateunga ʻaki ia ʻa e nima poto he ngāue. Neongo ange ko e ʻulu tefua, ka naʻe sio tonu pē ʻi ʻapi he faʻē pea mo e tamai he fua e ngaahi fatongia. ʻIsa, ʻoku ʻave ʻemau manatu ki he 90 tupu fai mai ai ki he 2000 tupu. ʻA e toho holo he kiʻi kaunanga ni ʻa e pulumu pea mo e mopi he loto fale ʻo e siasi. Ke tokoni ki he tamai pea mo e faʻē. He ko e taʻu ʻe 32 naʻa ke ʻomi ai ki he māmani ko eni. Ko e taʻu ai pē ʻe 32 ʻa e ʻapi ni. Pea mo e poletaki ʻa Moeata pea mo Niulala ke tauhi ho temipale Sihova. ʻOku maʻa masani pea hā singisingi. Koeʻuhi ko e ivi kuo ke fakateunga ʻaki ʻa e ongo mātuʻa ni pea naʻe tafe touliki e tāpuaki he loto fale ʻo e kiʻi fāmili ni. Ko Fifita naʻe tulimui holo he tuʻa e faʻē pea mo e tamai ke olo e luva ʻa e sioʻata ʻa e ʻapi ko Vainemonia ke tafi e efu he lalo sea. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi he maʻu koloa lelei, he maʻu Fifita Hōleva, ʻulungaanga lelei, ke hoko ko e sīpinga ki heʻemau fānau, ke nau māʻunga mai ki ho temipale Sihova. ʻO ʻikai ko e ʻomi pē ke lotu mo fakafeohi, ka ko e ʻomi ke tokoni he tauhi e temipale ʻo e ʻAfiona ke maʻa pea mo masani. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he houa ʻoku mau ʻi ai. Ko eni ʻa e ʻaho fie tuku ho kaunanga. Mau fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē naʻe foaki ia mei he ʻAfiona. Ko hoʻo tokoni ia ʻe Sihova naʻa ke fakahoʻata mai ia he moʻui ʻa e kaunanga ni, pea mau fiefia ai. Naʻe fakateunga ʻaki ia ʻa e loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi. Lavenga monū ai e kiʻi loto fale ʻo Vaiko Soatani. ʻEmau ngaahi tōnounou kotoa pē. Ko Fifita naʻe hoko ko homau paletuʻa pea mo homau tokoni ʻofa. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi pē, mau ʻilo fakapapau kuo hosana hoʻo kaunanga ʻi loto tatau. Telia naʻa mau nofo fakalaulelei ʻa e kaunanga pea ke toʻo ai homau tāpuaki. Tuku pē muʻa ke ke kei langilangi pē koe. Hiliō pē koe ʻOtua ʻi heʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e anga pē ʻemau munamuna mo ʻemau fakalaulaunoa he taʻe fiemāmai. Ka ʻoku tala mai ʻoku teʻeki liua ia Sātai hoʻo kiʻi mafio ʻoʻou. ʻOku ke ʻuluaki pē pea ke muʻomuʻa heʻemau meʻa kotoa pē. Tāpuaki mai, tāpuaki mai ʻa Niulala. Kae ʻumaʻā mo e ʻapi. Mau ʻilo fakapapau ko e tā ʻoku ʻoʻo ki hona loto. Ka tuku ke na tali pea mo e fakafetaʻi. He kuo ke ʻave hona tokoni pea mei he māmani ko eni. Kae tuku ke fakahangataha atu ki he moʻunga kiate koe Sihova ʻa ʻena ui tokoni. Ke ke hoko mai koe ʻo fakaivia kinaua. Fakakoloa kinaua ko e ngaahi fatongia kuo ui mo fili ki ai kinaua he māmani ko eni. Foaki nonga, foaki fiemālie ke nau ʻinasi ai. ʻEiki, ʻoku mau lotu hapai atu, hapai atu e uitou siʻi Filipo, kae ʻumaʻā e ongo kiʻi tofiʻa. ʻA e nonga ko ē ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē. Ko ʻemau lotu ia ke ke fakateunga ʻaki hoʻo tamaioʻeiki. Kae pehē ki he ongo kiʻi tofiʻa. ʻA e teuaki mahuʻinga e ngaahi faʻē he ʻaho Sāpate na ka kuo ne tatau mai. Tuku ʻEiki ke ke hāʻele mai ʻo ke tongi e tuʻunga. Ke ke tamai pea mo faʻē pea maʻa Mataiasi kae pehē kia Halavunga. Tuku ʻe ʻOtua ke nau muimui ofi kiate koe. Pea ke fai ʻe koe hono leʻohi kinautolu he hala fononga. Kae tuku ke nau tūʻuta ki he Selusalema fakalangi. Ko e aʻu atu ki he ʻapi kuo ke teu. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu kiate koe, ko e ngāue ʻa e tangataʻeiki faifekau, Vaitulanga, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Vainemonia. Tāpuaki mai pea ke fai siʻonau fakakoloa ki ha tāpuaki fakalangi. Ha kelesi ʻoku lahi ko e ngāue ko e teuaki ʻa e fakamāvae tuku e pō ko eni. Tuku ʻEiki ke mou vakavakaō pea mo kinautolu. ʻEiki, ʻoku mau lotu hapai atu ʻa e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā ʻa e fāmili. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Pea ʻikai te mau kei fakamatala hingoa ʻikai puli pē unga ha taha ki he fofonga ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka ko ʻemau lotu ʻe Tamai, tāpuaki mai e ʻapitanga mamahi ni. Tāpuaki mai e ngaahi fāmili. Tuku ke fakatuʻumaʻu ʻemau tui ʻiate koe. Ka ke ʻave kimautolu ke mau aʻu, ke mau aʻu ki he temipale ʻo e ʻAfiona ki Selusalema. Ke mau kaungā hosana ai ʻo hiva haleluia pea mo e ʻAfiona. Ongona ʻemau lotu pea ke ʻofeʻi ho fofonga ke tali kimautolu. ʻA e ʻapitanga mamahi ni ke tuʻulotoloto ai ʻa hoʻo tokoni ʻe Sihova. Kae lava ke maʻamaʻa ʻa e kavenga ʻoku mau mafasia ai. Faingofua e faingataʻa. Pea malava noa e meʻa ʻoku taʻemalava. Falala ʻa natula pea mo e teu e fakahekeheka e folau e ʻaho ʻapongipongi na. Tāpuaki mai e tangataʻeiki pātele kae pehē ki he Siasi Katolika. Homau kāinga ko ia ʻe ʻOtua. Mau lotu ke tāpuaki mai kinautolu pea mei langi na. ʻEiki, afe mai ʻa ho fofonga ke tau feʻao pea mo koe. ʻAve kimautolu ki he fakaʻosinga ʻo e ngāueʻanga ʻo e pō ko eni. Ko ʻemau lotu ia ʻoku fai ʻi ho huafa pē Sīsū, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki fakamolemole, ka mou toe hiva mai muʻa he punake ko eni, ʻe toki kelesi pē ʻe he failotu tuku ʻa e ngāue ʻo e efiafi ko eni. 506, te sipela pē veesi ʻuluaki, pea hiva hokohoko. Monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekahi, te ke kau ʻi hono fua. ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē, kau puke faingamālie ni, ke fakahoko ai siʻa manatu melie he tupuʻanga, he taimi naʻa mau tutupu ai, tutupu hake ai mo e pekia ʻi homau loto fale ko Vainumonia. Ko Fifita, naʻa ma tupu hake pē he Lautohi Faka-Sāpate, mo e Potungāue Talavou, pea ma hū ʻo ako he ʻapiako ko Auckland Girls Grammar School. ʻI he taimi naʻa ku feohi ai mo Fifita, naʻe faʻa fakamatahili, faʻa lau ki ai ʻa e katakata he. Tokolahi te au ʻi ai, ka naʻe hangē pē ʻa Fita haku kiʻi tokoua siʻisiʻi he ako mo e lautohi. Aʻu ki he taimi Aʻu ki ha taimi, ma faʻa hola ʻi he ako, ʻo talaange ki ai, ʻema hola he foʻi kalasi ko ia. Talamai ʻe Fita ʻikai, ʻe ʻalu pē ia ki he kalasi. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi, ʻoku ou fanongo ai kia Fita, ʻoku hanu ki ha meʻa, pe ʻita ki ha meʻa. ʻA hoku moʻui ni ai, he taimi lahi. Hangē pē ʻa Fita ka ʻoku mau fāmili mo au. ʻO ma toki fetaulaki pē ha meʻa fai mai ki he ʻapisiasi ni. Ko homau ʻofa lahi atu ki he husepāniti, mo e ongo kiʻi mata homo tofiʻa, naʻe foaki mai ki homo manava, kae pehē ki siʻomo mātuʻa, ʻa e pekia, mo siʻena ngāue mateakiʻi, liʻoa ʻi he lotu mo e siasi ko Vainumonia. Folau ā ki ho ʻapi, ki ho ʻapi ʻo e fiefia taʻengata, tuʻa ʻofa atu. Hūfanga he fakatapu, kuo ʻosi ʻaupito mai e muʻa ni, ka tā mo au ke fai ha manatu melie, tautefito ki he ʻOku ou kole fakamolemole atu pē, ʻe lahi ngāueʻaki pē lea fakapālangi, ke mahinoʻi pē he taha kotoa, ʻoku fakataha he efiafi ko eni. Before I start, I'd like to introduce myself. Ko e hingoa ko Hulita Lamipeti, and Fifita was a good friend of mine. Ko e kamata ʻeku feohi mo Fifita, he ʻosi fale kea, he ʻapi ko Vainumonia. Naʻa ma tupu hake he siasi ko eni, we were in the same Lautohi Faka-Sāpate, and also in the youth together. Me and Fifita had a real close bond. Most of the times, our moms would tafuluʻi us ke tuku ʻema kata noʻea, ka ma ʻalu tokoni ki Kenaua in Baytown. If you know Fita, you'll know she had a one-of-a-kind laugh. A laugh that everyone would know that was hers. And that was the type of girl she was. A girl who was moʻui fiefia, a girl that was just filled with happiness. We had a lot in common, and one of them was being matangi. Sai au ia, ko e matangi, ko e māfana ʻeku loto. Ka ko Fifita ia, mahalo ko e hoko ʻene matangi, ne te nila. Another thing we had in common was our sons. Fita has two beautiful boys, Una and Tais, and I had one son named Sioeli. Both of our sons were diagnosed with autism. I was glad that we could experience this journey together. But I feel the God be happy to each other. Because we share so many memories together, I've decided to choose one of the most memorable memory I have of us to share with you guys. Before we had kids and before marriage, me and Fifita wanted to experience the nightclub life. We was invited to a social on K Road, and you know how you go and tell your parents ʻa e feituʻu te ke ʻalu ki ai, and the people that you go with, so they can feel fiemālie. Sai au ia, naʻá ku talaange ki hoku mami, but Fifita didn't tell hers. So I went over to Fifita's home with my bag and my clubbing clothes. And lucky it was only Moe at home because Niulalo was here ʻi Siasi Faikava. Naʻá ma kaka ki ʻolunga, fai ʻema tā ʻema hiva, kata, had a few, ʻo fakaongo ke mohe ʻa Moe. Ko e Moe fanga mohe, ʻo sukua ki he Cinderella, ʻo suka ki K Road. Once we got to K Road, the liquor started to hit us. And it made us laugh a lot, especially Fifita. Lolotonga ʻema lue, ʻoku ou talaange ki ai, I think I just seen your dad's mealele. Because at the time, I don't know if you guys remembered, he had the black bomb and all the fukas on it. Ka siʻi pehē mai pē Toko, ʻikai, it's not him, relax ko, he's at Siasi, in the cover. ʻOhovale pē, ʻo ma fanongo atu, Fita, Fita. The way our hearts drop, mo e vave ko ē, how we sobered up and realized it was Niulalo. I reckon, ko e ʻuhinga naʻe maʻu ai maua, ko e foʻi kata ʻa Fifita. Kapau naʻe ʻikai te maʻu lelei pē maua ki he night club. Ko ʻema heka pē ki kā, ʻo foki ʻapi, naʻá ma foki fakalongolongo pē, he naʻe ʻilo pē Toko ʻe ʻikai vevela ai ʻapi. Fifita, perfect for dancing, and nothing really happened since we didn't make it to the club. I will always thank God for sending me a loving friend like you. Thank you for the times we got to spend here on earth. Muʻomuʻa atu koe, ka mau toki feinga. I will miss you so much. ʻOku tokanga ki hoku boys. I'll definitely look out for them and love them like how you love your mom. ʻOku ou ʻofa lahi kiate koe. Mālō. Langi ko e tahi faʻa pē au, ʻita pē ka māʻolunga ko e mana ko eni fakatanga ai. Thank you. Ē, Tuku pē ke u kau fakataha atu e fakatapu kakato kuo ʻosi kamata ʻaki ʻa e ongo failotu kimuʻa, ongo faifekau, kae tuku muʻa ʻiate au ke kau mo e siasi ʻo Vaimoʻonia ke tau fai ʻetau failotu tāpuni he efiafi ni. Pea hili ia tau fakahoko atu ai pē ʻa e fāmili. Ko ia ʻoku ou kole ki he Setuata ke kamata ʻa ʻetau failotu ʻaki ʻa e kamata ʻaki ʻetau himi. Himi 144, himi ʻetau hiva. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana ʻo loloto. ʻIo. Ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala. ʻIo. Pea kuo ʻufiʻufi ʻa ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuuʻanga ia. ʻIo. Ko ʻeku kalangaekina, ko e maʻaʻanga ia. ʻIo. ʻAtaʻatāina ki māmani kotoa pē. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi. ʻIo. Pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni. ʻIo. Ka ʻe maʻu pē ʻa ʻeku tui. ʻIo. ʻE Tamai, kiate koe. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto. ʻIo. ʻE poupou ʻe he taulani ʻa hoku laumālie ʻoku. ʻIo. Pea u ongoʻi ʻo ʻilo. Mālō. ʻA e ʻofa taʻengata. Faʻē Angalelei, hono hingoa ko Pipita. Moleva Pani. Angianga. Kuo tō mai ai ʻo kau motuʻa mei he ʻuluaki tohi ʻa Samiuela vahe 3, lau mei hono ʻuluaki ki hono 10, ʻa ia ʻoku pehē ʻe Palea. Ko e tamasiʻi ko Samiuela naʻa ne fai ʻa e tauhi ʻo Sihova ʻi he ʻao ʻo ʻIlai. Pea ko e folofola ʻa Sihova naʻe maʻungataʻa ʻi he taimi ko ia, naʻe ʻikai ha vīsone ʻe pā mai. Pea ko e ʻaho ʻe taha ʻi he taimi ko ia, kuo toka ʻa ʻIlai ʻi hono potu mohe, tokua kuo kamata nenefu hono mata, ʻo ʻikai te ne lava ke sio, pea kuo teʻeki ke mate ʻa e maama ʻa e ʻOtua. Pea naʻe tokoto ʻa Samiuela ke mohe ʻi he temipale ʻo Sihova, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻaʻake ʻo e ʻElohimi. Mo e ui ange ʻe Sihova ʻa Samiuela, pea tali ʻe ia, Ko au. Pea ne lele kia ʻIlai, ʻo ne pehē, Ko au eni. Ko naʻa ke ui au? Pea ne tali, Naʻe ʻikai te u ui. Toe tokoto pē. Ko ia naʻa ne ʻalu ʻo tokoto. Pea toe fai ʻe Sihova ʻo ne toe ui, Samiuela. Pea ne tuʻu ʻa Samiuela ʻo ne ʻalu kia ʻIlai, ʻo ne pehē, Ko au eni, ko naʻa ke ui au? Pea tali ʻe ia, Naʻe ʻikai te u ui. Toe tokoto. Ka ʻoku teʻeki ʻilo ʻa e ʻEiki ʻe Samiuela. Pea kuo teʻeki fakahā kiate ia ʻa e folofola ʻa Sihova. Pea toe fai ʻe Sihova ʻa e ui, Samiuela, ko hono tuʻo tolu ia. Pea ne tuʻu ʻo ʻalu kia ʻIlai, ʻo ne pehē, Ko au eni, he naʻa ke ui au? Pea ʻai kia ʻIlai, Tā ko Sihova, kuo ne ui ʻa e tama. Ko ia naʻe pehē ʻe ʻIlai kia Samiuela, ʻAlu ʻo tokoto, pea ke faifai ʻo ne ui koe, pea ke tali, fai mai haʻo folofola. ʻEiki, ʻe fakaongo atu ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au. Ko ia naʻe ʻalu ʻa Samiuela ʻo tokoto ʻi hono potu mohe. Pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo ne tuʻu, ʻo ne ui mai ʻo hangē ko e taimi ko ē mo ē, Samiuela, Samiuela. Pea toki pehē ʻe Samiuela, Fai mai haʻo folofola, ʻe fakaongo atu ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au. ʻĒmeni. Mālō. Tonight is a night of celebration. We know for sure that today is a sad night for us, but also tonight is part of celebration of our life today. For non-Tongan speakers, before I continue in Tongan, if I like to summarize the life of this beautiful young lady of us, in my 4 months start here in this congregation since February until today. I come to know her only 4 months. And if I want to summarize her life, only 32 years of age, come with two theological concepts. One is hospitality, and number two is servant, is to be served. Kapau te u fakatonuleaʻi ʻi he efiafi ni, ʻi he kiʻi taimi nounou ko eni, ʻi he kiʻi māhina ʻe fā ko eni, ʻoku ou ʻilo ai ʻa e kaunanga ko eni. Kiʻi foʻi lea pē ʻe ua, ka ʻoku na fekauʻaki lōua pē ʻa e ongo lea ʻe ua. ʻUluaki ko e lea ko e hospitality. ʻOku ʻi ai ʻa e felāveʻi ʻa e lea hospitality pea mo e lea Latina ʻoku ui ko e hostis. Pea ʻoku ʻuhinga ʻa e hostis ia ko ʻete manavaʻofa ki ha taha ʻoku taʻeʻiloa. Te manavaʻofa ki ha taha ʻoku taʻeʻiloa. Pe ko ʻete manavaʻofa ki ha taha, ʻikai ke te ʻilo ia ʻe kita pe ko hai e tokotaha ko ē ʻoku te ʻofa ki ai. A kindness to stranger or enemy. Pea ʻoku fenāpasi ia pea mo e tikisinale ʻi he lea faka-Tonga ʻa e tangata ko C. Maxwell Churchwood. ʻOku ne pehē, ko e ʻuhinga ʻo e hospitality, ko e talitali kakai taʻetotongi. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fakatonulea ʻa e papālangi ni ʻi he lea hospitality, ʻoku ʻuhinga ko ʻene talitali ha kakai taʻetotongi. Haʻu ʻa e fiehaʻu, tala ki he tonga mo e tokelau, ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai, mou foki mai. Foki mai ki he hā? Taʻeʻapaʻanga. Foki mai, ʻikai ke toʻotoʻo mai ha meʻa. ʻI he fiemaʻu meʻa ʻa Sīsū ia ko ʻene finangalo pē ke mou foki mai. Mou foki mai. ʻE fakakaukau hono ua ki he kaunanga ni ko e fakakaukau ʻo e sevāniti. To be served. To be served. Naʻe ʻikai ke fakaʻamu ia ke ʻalu ange ha taha ʻo ʻoange ha meʻa ki ai. Ko ʻene moʻua ke ʻalu ʻo ʻave meʻa ko ia ki he tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia. Ko e lea lelei ko ē ke tau ngāueʻaki sevāniti pe ko e to be served. Ko e lea ko e hapai. Tau anga maheni Tonga. Tau haʻu mo ʻetau meʻatokoni, tau malimali mai, te haʻu, sio atu ha taha, ʻikai ke te ʻilo. ʻOku te haʻu hapai lelei pē ʻo talaange ki ai, ko e meʻatokoni ē. ʻOku totongi? ʻE totongi ia. Totongi ia pē hapai mai. Ko ʻeku ʻilo ia ʻi heʻeku sio, pea mo ʻeku fanongo talanoa, ʻi he kaunanga ko eni ʻoku tau fakataha ai he efiafi ni. Ko e hospitality, pea mo e kiʻi fefine sevāniti. Ko ʻene talitali kakai pea mo ʻene hapai, naʻe fai pē ia mei manava. Ko ʻene talitali kakai, pea mo ʻene hapai, naʻe fai pē ia mei manava. Pea taimi naʻe siʻi feʻiloaki ai e tamani. Taimi ʻoku ngāue fakasevāniti, talitali kakai taʻetotongi e ongo mātuʻa. Niulala, kae ʻumaʻā mo e ata. Pea fanauʻi mai pē ia, pea mo e ʻulungaanga ko ē naʻe teuteuʻi ʻaki ʻe he ongo mātuʻa ki manava. Haʻu pē ia ʻo fai pē meʻa tatau naʻe fai ko ē ʻe Niulala ko ē mo e ata. Mahino kiate au ko e fuofua setuata fale ʻa Pailemonia. Talu mei he ofi ʻo e falelotu ni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, mei he 1994 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai ke liʻaki ʻe he fāmili ko eni, mei he 1994 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai ke mau sio ʻoku liʻaki ʻaki. ʻI he māhina ʻe fā ko eni ʻeku haʻu, ʻoku ou sio ki he ngāue ʻoku nau fai, pea u pehē, talu eni mei he 1994, mo e ngāue pehē pē. Since 1994, this family became a caretaker of this place. 1994. And today, ʻE tō folofola e tama tuʻi ʻa e Kuounga Fonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻi he fale ko eni naʻe hufi. Pea ko ʻene potu folofola malanga, ko Sione vahe 15. Pea ko e talanoa ki he vaine moʻonia. Kei pē ngaahi vaine ia. Ka ʻoku talanoa ʻa e folofola naʻe fakahuafa ʻaki ʻa e ʻapi ko eni, ko e vaine, ko e vaine ko ia ʻoku hā, ko e vaine ko ia ʻoku moʻonia. Vaine ko ia ʻoku lelei. Ko e vaine ko ia ʻoku fua. Pea fua, fua tea. Ko e tama ko eni naʻe teuteuʻi ia he taimi ko ia. Ko e tama ko eni naʻe teuteuʻi ia he taimi ko ia. Ko e fakahuafa ʻe he tuʻi Kuounga Fonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻa e vaine ko ē moʻonia. Pea tau taneinei ke tau fanongo pē tautolu he talaloto, pea mo e malanga naʻe fai ʻe he ongo faifekau. Moʻoni pē. ʻE fua pē ia e vaine moʻonia. ʻOku hoʻata pē ia heʻene moʻui ʻa e vaine ko ē moʻonia. Fua. Fua pē ia ko e hā? Talitali kakai taʻetotongi. Fua ia e vaine. Ka ko e hā? Ko e vaine ko ia ʻoku serve, to be served. Fakafetaʻi, ʻoku tau teuteu ha kakai, neongo ʻa e siʻisiʻi hono taʻu ʻi māmani, fua lahi ia. Taʻu eni 32, maʻu fua lahi ange ia. Maʻu fua teau ia, ko au ki maʻu te fuʻu fua pē tolu. 32. Lata pē ia ʻi falelotu. He naʻe lalanga pē ia ʻi manava mei falelotu ʻo Vaine Moʻonia. Ka neʻineʻi ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni, tau e feinga hena, vahe ʻa Sāmiuela, ʻa e feinga ha tama hono manava ʻikai pē, feinga ʻikai pē, pea ne fai e palōmesi ko eni ki he ʻOtua. ʻOtua, kapau ʻe ʻi ai ha tama heʻeku manava, te u toe fakafoki atu pē ʻe au ia ke ke teuteuʻi mai ke hoko ia ko e palōfita, ke ne tala ʻa e ongoongolelei, pea ne hanga ʻo ʻomai e fakatuʻamelie ki ʻIsileli. Ko e kiʻi tama eni naʻe tau ui tuʻo tolu. Naʻe ui tuʻo tolu ke fakapapau, fakapapau, fakapapau. Ko e leʻo eni ʻo e ʻOtua ʻoku ui pea maʻa Sāmiuela. Ka neongo ui e ʻOtua he pō ni. Ui e ʻOtua he pō ni. ʻAfe fitu, taʻu 32. Ko au. Ko au. ʻIkai ke toe ko au ia ki Vaine Moʻonia. ʻIkai ke toe ko au ia kia Moeahu. ʻIkai ke toe ko au ia kia Niulala. Ka ko au ia kia Sīsū. Ui ʻa Filipe. Fifita. ʻIkai toe ʻā fifita ia. Ui ʻa Filipe. Tuʻo ua, tuʻo tolu. ʻIkai toe ʻā fifita. ʻAlu ʻuhinga, ʻosi fakaongoongo ia ki he ui ko ē maʻu mata. Siʻi ui ʻa Halapunga. Ui ʻa Mataiasi. ʻA e siʻi kiʻi ongo faingataʻaʻia ko eni. ʻOku ʻikai ko ha ui ʻo ha kiʻi tamaiki ʻoku kakato. Ko e ui ʻa e kiʻi tamaiki. ʻOku ʻikai ke mahino kia naua ko e hā e meʻa ʻoku longo fuoloa ai ʻo fai. Vetevete pē, fifita ia. ʻIkai ke mahino kiate kitautolu ko e hā e lōloa e vetevete. ʻIkai ke tau ʻilo pe naʻe fēfē ʻa e fetuʻutaki mo e ʻOtua ke vetevete. We know nothing about it. Only fifita and God knows tonight. Tā neʻineʻi ke lata ʻa fifita ki he temipale ʻo e ʻOtua. Pea ui ai pē ia, pea lata ai pē ia ke ʻalu. Maʻu ia. Pea ka ui mai kia tautolu, tali, talitali ko e hoa ē. Hoa ē ki falemahaki, talitali ki ʻatamai. ʻAlu ia ko eni. Pēpē. Lau ko ē, pēpē kou, ko e kou ia. ʻIkai ke toe stop, ko e kou, ko e kou, ko e kou. Ui mai leva tautolu ke tau kou, tau ʻai. Ko e hā e kou? Ko e kou, ko e stay. Ko e kiʻi manatu melie naʻe ʻalu mei he faifekau. Pea mei Blenheim. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Lava mai foki e faifekau Niua ia mei Niua. ʻAi ko ʻene lave ko ē nai. Haʻu mei Niua, nofo ʻi Niua, toe fehikitaki pē ki Niua. Tau faingofua pē, ko e ongo Niua pē. Faifekau ʻa Sesipa Malusia, mei Blenheim.